Nyob zoo na kwv tij. Cov yawg, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, ob hnub no mas ntuj los nag xuj xuav, tab sis mas cua loj loj tas zaj tas zog na cov yawg na, nyob rau peb teb chaws Nplog no na. Tas tseeb li lauj, nag xob nag cua mas lub niag ntuj no mas ua cas los nag tsis tsim nyog kiag li. Ua cas es los nag me me zoo li nag tshauv xwb tab sis cua yuav loj tag npaum li. Xob mas laig liab pes vog rau tus ub tus no mas nkaum nkaum hauv tej qab zeb qab ca xwb tiag cov yawg. Nyob zoo na. Ua cas zaum no yus khaus tom yus nraub qaum es khawb tsis cuag kiag ne? Yuav ua cas? Kwv tij Hmoob thoob ntuj, nyuam qhuav pom ib qho nyuag xov xwm, tub sab nyiag zaub nram Nyab Laj xwb sav. Cas tau ob hnub no es pom niag Pov Kuam no na, tsis paub tias nyob qhov twg na, tua niam tais thiab ntxhais na. Yawg, ua cas koj thiaj tua mas yawg? Kuv paub zoo hais tias koj nyob hauv nkuaj koj tsis pom kuv qhov video no los thaub. Tab sis yog koj tsis tua ces ib hnub twg koj yeej pom xwb na. Ok. Ua cas koj mus tua koj tus poj niam los yog koj tus niam tais na yawg? Khauv qau heev los. Poj niam khiav mus niam tais lawm, niam tais tsis kam tso poj niam los khauv qau heev los yawg. Khauv qau heev tsis laib roob koj poj niam los yawg. Cov neeg Nplog no mas yog ntxim li cov kwv tij nyob Hmoob Mes Kas cem thiab ne cov yawg. Tas tseeb li lauj. Hmoob Mes Kas twb hais tias Hmoob Nplog no mas niam noj aub no na yog, Hmoob Nyab Laj noj tuv no na. Yog thiab na, yeej tsov tom rhuav plhu. Nyuam qhuav pom xov xwm ua dej nag thiab ua npaws nkawd sib tsoob hauv Facebook thiab hauv YouTube los tau ib ntus no. Txuas nkaus rau niag ua dab tsi nyiag zaub nram ua Nyab Laj teb, muab qhov ntawd hais ua ntu zus, txuas nkaus rau niag Pov Kuam tsw ntxhiab ntawm ko thiab. Niag tsov tom khauv qau, poj niam khiav mus niam tais lawm ces niam tais tsis kam kom los ces ho yuav tuaj muab niam tais thiab tuaj muab yus tus poj niam caum tua tim niam tais nkawd tsev thiab no lauj. Niag tsov tom khauv qau, ua cas khauv qau luaj na yawg? Txawm poj niam khiav mus niam tais lawm tsis laib tsoob kuj tsoob tej aub ntawm tej los as, kuj muab xab npum txhuam taub hau qau los as, kuj rhiab koj niag qau ib yam nkaus na yawg. Txaj muag dhau yawg. Sim neej no ntuj ntuj, kuv mas nyob rau lub niag teb chaws Los Tsuas no thiab mas kuv txaj muag dhau yawg. Pom lawv sib cav sib ceg nyob rau lwm lub teb chaws xwb kuj tsis txog yus twg li os. Tab sis zaum no mas yus khaus yus nraub qaum mas yus khawb tsis cuag kiag li thiab tiag ntuj ntuj. Niag tsov tom rhuav plhu, pov kuam, khau qau. Tsis laib tsoob poj niam no ces ho yuav mus tua niam tais thiab yus poj niam tim niam tais nkawd tsev no lawm. Niam tais los niam tais ho tsis paub hais tias koj khau qau thiab niam los, tos niam tais mag tua na. Tus niam tais no yeej mag yawm txiv tsuav txhua hmo sav. Nws tsis nco txog hais tias nws tus vauv nqhis nws tus ntxhais thiab no los cas. Pheej kav yus tej ntxhais tsis pub kom mus vaj mus tsev li. Lawv npau taws ces lawv ho tsis tua thiab los niam tais, tsim nyog thiab os. Tam tseeb lawm lauj, ob hnub no mas xob mas nrov dig pes dawg txhua qhov chaw tuaj ho, xob laig mas liab pes vog rau saum yus tej taub hau tej ruv tsev tej ntawd mas nkaum nkaum qab ca xwb tiag cov yawg. Niag pov kuam tsw ntxhiab khau qau. Mas nyob hauv nkuaj na mas, lwm hnub saib koj puas pom kuv qhov video no es mam li sib ntsib dua na. Mam mam nyob, sib ntsib dua na cov phooj ywg na. Bye bye.